Quist es ün dals circa 12 milliuns telefonins activs in Svizra. E tuot in tuot daregia quencha bger dapüs. Perquei cha minch'an vegnan cumpros in Svizra passa 3 milliuns novs telefonins. E tuot ils telefonins rimplazzos, bun ün terz dals telefonins vegls mettan ils Svizzers da la vart. Pel cas ch'els druvessen da tschernot ün. E suvens schmenschani quel lura là. La mited dals telefonins rimplazzos vegnan vendias o regalos inavaint. Il rest vain bütto davent, ma suvens na al dret lö. Be güsta ün da tschinch telefonins vain purto ad ün lö chi reciclescha telefonins, per exaimpel üna butia d'electronica u la deponia del cumün. E quelò es ün grand problem. Perquai cha nos telefonin es in se ün pitschen s-chazzi. El exista or da 60 differents materials. La mited es plastic, lura es ün tschingevel vaider e keramica e bun ün quart del telefonin exista or da differents metals. Per part sun quei metals fich prezius, per exaimpel or. Quel transporta fich bain signals electronics ed es uschè per exaimpel in funcziun tar il contact tranter accu e smartphone u er sün la carta da SIM. Er argient u aram as chatta int il telefonin. Ens sche vus pigliais ussa però l'oter vos telefonin, las quantiteds sun fich pitschnas. Per exaimpel, da quist telefonin vain cha quatter milligrams or. Quei ha forsa la valur da 50 raps. E al kiosk dess quei cun 300 ruots da telefonin sa inguotta. Dimena, lasché inter il telefonin, quei no renda. Render renda quei pür, scha minchün da nus reciclescha sias telefonins chi nu funcziunan pü. Perquei cha scha tuot quels trais milliuns telefonins chi vegnan rimplazzos minch'an in Svizra vegnan da ciò dos inavos, lura sun quei trais milliuns votas ün mez franc. Ed uschè dess quei già be or illa valur da 1,5 milliuns francs. Pel mumaint fainsa quei però fich d'inrer. E quei, melgrò cha nus nu savains quen lönch cha's chattaincha ils metals necessaris limitos in Africa u in America. Aint il Congo do quei perfin guerra, pervi cha minchün vuless fer uschè bgers raps scu pussibel cun tschercher e vender metals rers per telefonins. Ed uschè stem er i fans ir in foras plain ova e puolvra in tschercha da metals scu or, argient u tantal. Cun recicler ed er ciò druver ils metals dels telefonins vegls pudessens fer qualchosa per nos planet. In pü as pudess, tenor experts, uschè dafatta calmer ün po in la situaziun ent il Congo. In mincha cas füssa bun da na güsta müder minch'an il telefonin ed uschè redüer il sguaz da metals rers. Per pü funcziunan nempe eir telefonins pü vegls encha tip top. Scha's guarda ün po in bain da quist apparatin.